Niestety zegar nie przyjmuje. Pan to weźmie. W zasadzie nie przyjmuję. Ja to na pewno wykupię. Słowem, nabrałem nadziei, że nie odmówi mi pani, że będziemy mogli sobie pomóc. Przeczytałem pani ogłoszenie w gazecie. Żyję samotnie. Chciałem oświadczyć się o pani rękę. Zaskakujące. Tak. Tak.
Za, ha. To moje królestwo. I kręci. Chciałabyś zabrać ten obrazek? Mogę? Proszę.
Wiosna. Piękna dzisiaj pogoda. Szkoda, że pani nigdy nie wychodzi. No jak mogę? W takich podartych butach. Zapomniałem. To na nowe trzewiki. Thank you.
I chcę, żebyś przy rozporządzaniu się moimi pieniędzmi pamiętała, że pieniądze są moje i że mam prawo patrzeć na życie moimi oczyma. Wreszcie, kiedy się z tobą wiązał, niczego przed tobą nie ukrywałem. Czy to prawda, że wyrzucono cię z pułku, bo nie chciałeś się pojedynkować? Nie zupełnie. W każdym razie na skutek wyroku sądu oficerskiego zostałem zdymisjonowany. Rzucili cię jak tchórza. Tak, uznali mnie tchórzem, ale ja nie poddałem się wyrokowi dlatego, ponieważ nie czułem się obrażonym, a to wymagało nie mniejszego męstwa. Przed ślubem mi tego nie powiedziałeś. Niech pan stąd natychmiast wyjdzie. Aha.
Zapomniałam powiedzieć, że już przyjechali. Czy mogą wnieść? Proszę. Tu stawiać? Tak. Proszę, powiedz cokolwiek. Porozmawiajmy. Wybacz mi. Kocham cię. Kocham. Teraz wszystko już będzie dobrze. Wyjedziemy stąd. Do Szwajcarii. Zlikwiduję kasę. Do Szwajcarii. Tylko proszę cię, pozwól mi patrzeć na ciebie, być przy tobie. A ja myślałam, że zostawisz mnie tak. Będę ci wierną żoną i będę cię szanowała.
rajem ostatnim i Bóg wierzy we mnie. Przy pustym rajskim stole nikogo nie ma we dnie, a w nocy kładę Bogu pieniądz do rzeki na dno. Bóg wierzy w drzewa moje, że z nich owoce spadną. A w nocy kładę Bogu pieniądz do rzeki na dno. Bóg wierzy w drzewa moje, że z nich owoce spadną. Jak jabłkiem, tak powietrzem Bóg bawi się dni dłuży. I ciemną pięść ulewy uwięził w płonnej burzy. Odgrodził mnie od siebie płonącą skwaru ścianą. I pragnie, by mu w zamian już święty spokój dano. Odgrodził mnie od siebie płonącą skwaru ścianą. I pragnie, by mu w zamian już święty spokój dano. Nie pukaj do drzwi moich, bo Bóg mnie nie odwiedza. Choć błagam Go i proszę, i w rękę kładę miedziak. Próżno więc ciało swoje powolną śmiercią trudzisz. Nie pukaj do drzwi moich, bo Bóg się nie obudzi. Próżno więc ciało swoje powolną śmiercią trudzisz. Nie pukaj do drzwi moich, bo Bóg się nie obudzi.